Amutpi abangke nelitum ladak kevang pen ke ning duk talo lapen kemanghu talo. Te Karbi Anglong abang la-an kethe, la-an kangjang a-Karbi Anglong abang non abangke nangjutkok kosonsi theklonglo, kaita hangbomlo ma lapu. Langkaijan ahin abang nelitum abangke nanghumri o-e lang, te dak Langkaijan arat dak la rong kep krepho arat atum chingrumlo, laso arat atum isi jasemet pet dak la longle phelang bang nangkepet, bang nangkacherai, bang nangkethi, bang nangkelangrem, lahai aputhak apot birta nangpisi nelitum dak nangkahumri aphan vanglo. Lasi amutpi ladak abang longlanglo. Non nelitum ladak konat ma kedo ke la non nelitum aphi abang lake school dolo, ladak abang aphrang abangke ningkan thomkep, ningkan ingkoi thomkep aphrang ke ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpatir bibonsi la abangke Sarke-et Bey Arong LP School ladak. Ta non abangke ladak pen Karbi Anglong ladak nangkeparlo, ladak pen kilometer kep bak ke ha Karbi Anglong si nanglut choklo ladak abang. Non dak pen kilometer kep bak ha Karbi Anglong nanglut choklo, la kilometer kep angbong an abangke ladak abangke keche ke BSO atum si angkangpi abangke bangsi longle nangcherai thiplo, bangsi nangdo thiplo. Lasi laso abirta kelong pusi nangkahumri aphan lasi jasemet pet ladak kevang non abangke ning keduk katherak lapen ning kejangje. Pini council kachari atum, pini council anghoi kangni atum, longle phelang keraiji, khei keraiji, ekhei keraiji pu kacheparo kap pen pini council anghoi kangni atum pini ladak abang non anta laso demarcation abang alangtum pa-fix thekthe pen, pathir thekthe pen, bang keche ke BSO angkangpi nangpecherai thip achiri pharo pharo longle abang katiki labang, kopusi laso abang ke kapaklem longde lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anjongsi cheharjak thekthelang pulo tangte, alanglitum netum asonthot Team Karbi Anglong kimi ke athir thelo avelo pu laso kachejongmong kachipu bom hala abangke netum karju abang sala abangke konane ke karju ai asonsi manthurong non abangke. Amutpi abangke non dak pen langnang pulo tovar arvi ar-e abangke ladak Karbi Anglong arat atum ta ladak nanghumri tame non langnang pulo tangte lapu Langkaijan, lapu Hojai district talo, pu langnang pulote ha lapu la Taradubi talo, pu langnang pulote ha Boithalangso talo, pu ha angkangpi ilitum a-border area along an abangke nahok ta lapusi chiri kilometer kep krepho ingkoi thomkep an ke lapusi nanglut-et saiselo. Non jongsi langnang pulote 10,334 square kilometer ta laso longle tang non ke ave thudetlo ma pu ateng non la an nangkelut ke. Jirikindeng non ke Jirikindeng an nangletanglo. Non hadaksi bang Chomang atum bang ladak bang kilik nangchepate aphan ladak bang campaign nangklem chengtanglo. Vothatlangso nangluttanglo. Non pu Langkaijan dak lang ladak ta kilometer kep sose ke Karbi Anglong along parlo si laso abang adai komatlo. Komatlo ke chokche ke lasi, laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council tongsekot pen alanglitum ahin pen laso abangke paklar serak oi, laso demarcation lapen Longko-an si dak aron re pen kedo ke theklong la Karbi Anglong along lasi nangkelut hala dak abang ta hem amukha abangke ladak abang tharle serak nangpo. Te nelitum ke ahok tema longle phelang aphansi kachesong pusitame lake la PGR lapen VGR aphan le kachesong vong le ke PGR VGR kachesong vong aphan le kachesong angkangpi Karbi Anglong atok ano longle phelang kesung do-an aphansi kachesongsi lasi Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk arat ta thurpak si chesonglo Karbi Anglong isi atomon nangjaplo si. Non laso apor jasemet ba ladak Langkaijan ahin abang ta nangklem hem katharli abang ta asap nangchengpo ingtonkok. Nangklempo sangkok, nangklempo paplengple, nangklempo pachunche. Lasi halaso abang jasemet pet abang kopi apotsi la-an kapangkre, kopi apotsi la-an kekhanglo. Lasi halaso abangke alanglitum ahin pen ladak Langkaijan ahin pen name, arat ahin laso abangke ning kangsamse si chepaklanglo, nelitum do-an amen ning kangsamse si chepaklanglo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsekot pen ladak abangke hem tame nangpatong serak nangpo lapen dak demarcation ladak nangpaklang nangklem serak nangpo. Non abangke Karbi atum ke non abangke aphi ke katlo. Non abangke kat nangkoklo. Kai konatsi kedover ma, konatsi kethak ma, haladak pen cheterek nangkoklo, hadak pen kat nangkoklo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame laso abangke parsik nangpo lapen jasemet pet dak tebok tere arat atum do-an ta Karbi Anglong arat atum do-an ta laso abang cheroktok si kedo nangpo. Lapen anpar tame dak Langkaijan arat pensi kacheparai pen kachesikpon abangke dak tebok terai ko-ansi lease kipi ma, bondhok paikas ko-ansi kipi ma, lahai kadokave abangke rat atum ahin pen labangke non masi labangke alangtum ingchapponpo lapen laso abang ka-revoke ji aphan ma ka-cancel ponji aphan lapen ladak abang isi kangsai kedengpon abang la rat aphan rat ahin pen labangke isi kacheroktok abang alangtum kachingki than padoponji lapen halaso alamrai abang dengponlo si tame laso pen anpar amutpi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke patirpi serak oi. Klem pangdangpon serak noi, halaso ateng kali pore rat abangke lapusi aning kipung aning kekang abang lapusi adang theponbompo, hala abang lo jasemet pen abangke. Accha, Karbi Anglong arat homosti ingkoi ra throk laso angbong arat atum sitame aphong aphong la adui ahoi alam ke chedanbomlo. Lapen ke non hejon nangli sitame pulo dak Karbi Anglong alongle aphan adang do. Halapu CEM abang pulo Karbi Anglong alongle adang alam abat dokok pulo. Sila abat dokok pen apotong latum la-an abang mane kachelang pangkre to nangli puji abang mane kopisi mat. Kali, abat dokoklo puri hala dokoklo. Abat dokoklo pulo dokok, tame non jasemet pet ke nangkeraipi nangbi tekang non jongsi dak non neli aphrang Sarke-et Bey Arong laso LP school ahem vek si ladak meson ke kilometer kep aphi dam-elo pulo tangte. Jongsi 10,334 square kilometer jongsi lapen anparta jongsi adang thelang mane me-ong chotlo padonang. Ta non ke longle dokok ma bang aphan pi-er nangji, kejoi ron varet nangji, pek nangji, bang keche kebi ason nangpacherai nangji, halake itum ke lake keman me lapen kethekthe kelele alam ke halake. Lasi lahai kaprek prek pate pek pek klem klem pen kopima kenangsot hala abang le klem oi. Development tangho akenangsot ke halahai kenangpo. Tame anpar pi, anpar abang ke jongsi adui ahoi longle phelang jongsi cherai thekthe pulo pulo tangte ilitum ke halake kelos ke lake itum kevir ke haladak si kevir pemeji. Pini ke itum development aphan ke lake pudap lake itum ke regular lake lake pusi vangbompo laso ahormu ke. Ta mut pi abang ke longle phelang aphan cherai thekthe pune kaprek itum klem uta levi. Apotsi laso abang patirpik sera lapen amut pi abang ke, pini non laso abang kachesong apangdang pon along abang ke, non kedamtang apor longle phelang kachesong soluk sodak lagi itum kadokave ta theklonglo, non ta rat atum ke chesik mek-et si kedolo, ansi hejong ta rat ameipi Karbi Anglong along dolo. Lasi halaso rat ameipi pen ajak amukha alam kacheparai pon ateng pensi pini dak Langkai Jan aran to lang ladak abang cheparai ponlo. Lapen pini nelitum birta kelong abang ke haladak laso kachesong tongsokot pen kachesong abang ke pini lethot atumi si ladak Phelangpi along penang anadim abang ke eviction notice pipon pu abang si halaso abang ke birta long lapen nelitum birta nangle dak la kaprek prek school along le tangho, soil along le tangho, elong longle eviction notice kipipon pu halaso abang birta long. Lapen anpar abang ta non dak la pu parai lang nang pune bank mukha ladak abang latum abang chetereklo, ladak la office mukha ladak abang tereklo, lapu Karbi arong si pon-et non abang ke. Lasi lahai konane konane lahai dot, lahai akeklem abang ta kenangsotlo, lahai ta klem nangpo puta lata nelitum ke demand lo, nelitum ke demand ateng lasi klem klemlo. Ning samlo. Tame lapu-an tot kalilang. Nelitum aphan kenai abang kopima kenangsot abang ke departmental land along ko-ansi kedo ma laso abang ke eviction klem nangji, lapen eviction klempo pu alam chak pensi itum ke kangsam ta kangsam, kekroi ta kekroi, lapen itum ke kachesong ta kangton, nane ke man kipilo alanglitum alamthe aphan ta. Lasi laso abang ta porpiklo, tongsokot pen sorkar pen kachingki aphan non anta alanglitum ahin pen nangphapo pu non abang ta nane abang ke kapangkre asonsi theklong. Lasi halaso abang ke jongsi kali pu tangte labang ke rat atum tame lake chesik mek-et pensi anuttin lake do lake theklonglo. Lasi jongsi apor do baming honghi pen lake Karbi Anglong arat do-an tame itum ke angdi isivet, ingkung isivet, isi angtong isivet si labang ke isi abang chipat do thuro petang pu halaso abang si rat do-an aphan pachini ponlo, labang choningri ponlo. Athe non punon punon keklem kedam abang ke chesong ta ajoine pen chesong amat klem nangkoklo. Arjaplo klem nangkoklo. Non asimin klem le klem klem non asimin chesong lelo. Isi hini klem lelo. Non abang ke laso keklem kapachun ban, kapachun ponji halaso angdengpi aphan abang ke ako puthot atum chesong thu nangkok tahai lang mane lasi halaso aphan abang ke rat atum chesik mek-et pen kedo aphan si choningri-iklo. Halabangso la Volongkom Aji irrigation alongle along abang non puta mane katharle asai mane plenglim kle delang. Halabangso aphan nangtum pen non pisi pu kang. Kali alanglitum abang pu abang ke la non phase 2 abang latum eviction klem lang pusi pu he, la phase 2 second